Ka chim ti la lo ka ti la. Vai. Ka chim ti la lo ka ti nain tangka hmu ve lomi cu na huam cem bak ka si la ah. Tangka fang khat hmanh hmu ve lomi Laimi media ai timi social media tuahmi ahcun tangka hmu bak lomi cu um chun cu ka si ve ko la. Vai, ka hei huam ve ning hi. Hi bu in he ti nan hei ka huat caah, nan hei ka volh pamh caah Laimi pawl cu. La kha kha cu nanmah thu va si ko le mu. I US le Iran kong kha vai kan theih tawk. Update pawl tete kan tuah la, kan chim la. La a rannak in chim tawi tein ka chim la ka ti zong hin a sau tuk tawn le bia khi tui chin vima le bia hal thiammi le bang nih cun nan ka hal khawh le bang ah cun khi chim ding khi a tam tuk la. Khi a zeimaw zeimaw tete nan ka hal ah ka cun chim ding kha um thluahmah cu le kha tikah comment le bang van zoh i van leh hna ka cun chim ding tam tuk cah khan, tuchun ah khan Defense Secretary simi Peter Hegseth nih cu hlan kan kahnak fak in vanlawng in siseh, veilo drone in siseh, cucun cruise missile pawl in siseh kan kah lai ti khan a ti. Le mah cucu an kah taktak le kah taktak lo cu tu tiang zeitluk fak in thlang kah timi ka cu report kha ka thei rih lo. Ka zoh khawh tawk ah mu. Le tuzing i a chimmi chungah khan biatak tein kan ṭhuat lai tu nidang vialte nak fak in Iran cu kan ṭhuat lai ti si. Le US Joint Chief of Staff Chairman Dan Caine timi nih a chim dan ahcun nihin ni tiangah Iran hi hmun 5000 target kan ṭhuat, kan kah cang ti si. Hmun 5000 tluk kan kah cang le cun Iran nih hin cu hlan i missile siseh, drone in siseh an van kan kah dan hi cu hlan ning i kan tuak si ahcun 100 ah 90 tluk hi cu a ṭhinh cang ti khin a chim. 100 ah 90 tluk hi cu an kan kahnak pawl, drone pawl kha a tlawm cang ti si. Le mah hi, mah hi US Joint Chief of Staff Chairman timi khi American ah hin ralkap kong khi tawmpal tein van in chim hna ning law, US ralkap um ti ning dan pawl khi nan fiang la lo la. American ah khin a tlangpi kan chim cun vawleicung poah ah khan si ko. Ti ralkap khi Navy khi mu, naval pawl khi an um le khi ah khin an khawngsawng an bawi cem khi Foster khi mah general khi Admiral an ti, Admiral an ti. Cucun vanlawng lei ralkap i a bawi cem mi khi Air Marshal ti si le. Cun ke lei, vawlei lei ralkap khi mu infantry kan ti la maw? Army Chief of Staff khi mah khi um ve. Cucun khi vialte an bawi khi American ah cun Joint Chief of Staff Chairman an ti. Le American ah hin Foster General khi theihtlei ah mu, theihtlei ah kan ka van chim sawh bia. Foster General khi veilo 37 in 41 karlak an um American ah Foster General khi. Tahchunnak India te hna khin Foster General khi pathum te lawng an um cu. Veilo te British te hna, Army te hna khin an um lo ti awk si cu, pahnih thum hlei lo an um lo cu. Le American cu Foster General khi tahchunnak a CENTCOM ti khi Central Command tinak si mu cun, Europa Command hei ti bantuk, Pacific Asia Command hei ti bantuk, Africa Command ti bantuk khin command khi tampi an um le khi an bawi pawl khi veilo Foster General nih khin an uk hna, a tangah khin Lieutenant General si le mah khi Lieutenant General khi 154 hrawng an um American ah hin. Khi tang deuh ah khin Major General ti si le Major General le bang hi cu 220 hrawng an um ti si. Le cun a tangah khin Brigadier timi an si le Brigadier General pawl khi minung 400 hrawng an um ti si, 400 reng lo an um ti si. Le American an command dan le an general pawl umtu ning dan mu ka van chim sawh bia theihtlei ah. Le veilo Israel te hna khi, Israel te hna khi an veilo an defense minister, veilo pawl khi an general a bawi bik mi khi Lieutenant General hrawnghrang si cu. Cun Iran khi ralkap 60000 reng lo hrawng an nei nain an ralkap, an army chief pawl khi kan zoh hna tikah khi Major General reng hrawnghrang lawng khi an si. Hei ti hrawnghrang khi si. Le American cu four star general khi an tam taktak. Le five star general khi um lo, war tham lawng ah khin mu a um ve tawn ti si. Mah hi tahchunnak ram pakhat a buai tikah, ram pakhat he buai ti khi si lo, ralpi thawh tikah mu, veilo te hna khan i ralpi pakhatnak, pahnihnak hei ti hrawnghrang ah kha cun, ram pumpi, vawleicung pumpi buai tikah khin mah khi caan te khi cun special in five star general khi mu, velo field marshal kan ti la cu, an cung cem field marshal pawl khi an um tawn. La mah kha ka theih tlai ka van chim sawsawh bia mi si mu. La ni ni ka vai lo dirhmun ah cun thil a hong hot ngaimi thil pakhat a ummi cu tuchun i tarin a hong langmi ah cun a vai lo si. Strait of Hormuz timi ah khin Iran nih mine laying timi khi a chiah ti si. Rili cung i bom phummi kan ti la mu. A vai tiat tiat khin si le mah khi an phum ti si. Mah kha an phum le mah kha kha tinbaw pawl an kal cun mah kha kha puah hnawh hna. Vawlei i landmine kan chiah bantuk khin vai rili cung i chiahmi, tiva cung i chiahmi khan si le mah kha kha an hmu kho lo le an kal le kha khan tanglei khan ti hong fawnmi khin a phunphun a um, phun tampi um. Mah kha kha ti khi ti tinbaw kalmi khan a van dawi le tinbaw kha ai pah le khan a puak le tinbaw kha ai ṭhek vek. Le kha bantuk pawl kha an phum timi kha report kha a um. Le tuzing ah khan thawngthanhnak tete kha van um le kha khan ṭih taktak mi si. Nizan ah khan ka chim cangmi ka video zohmi nih cun Donald Trump nih an tinbaw cu kan hrawhpiak viar ta le zeithla ṭih awk a um ti le a ti le kha ṭih awk a um la lo le nizan ah ka ti kha aw tuchun ah thil a hong Le comment cu kan let rih hna la lo mu, a hnu bik ah donghnak ah comment cu kan leh te hna la. Ka biachim kha a sau tuk tawn tikah khan a rannak i ka chim lo khi cun khi zei kan ti la, a sau tuk la le comment kha kan leh man si le kan leh te hna la. Le mah cu lan vai lo cu, mine laying timi pawl khi a um ti, rili cung in chiahmi pawl kha mah kha kha an ṭih taktak mi si ti, tilawng hrang ah cun an ral ngan bik mi si. Le mah cucu tunai ah khan, tunai tiang ah khan tarin ka van zoh khawh mi ah cun mah kha mine laying vessel timi tinbaw a phurtu, rap a tuntu ti lawng ti cung i kha bom a phumtu pawl kha American nih ralkap pawl nih 16 kan kah piak hna, mah vessel kha mu kan kah piak hna ti si. Mah kha kha 16 kan kah piak hna ti si. Le an kah piak hna cun an i lunghmuih ngai, an phum kho ti la lo tiah cheukhat nih cun an ruah nain vai lo nih, tunai, tuzan lei ṭhiamṭhiam ah khan CBS News ah US official a bawi ngaimi midang pawl nih a thli tein an vai lo CBS News an chimh dan ah hin tihin an chim rua. Mah khi ka i Strait of Hormuz i a ummi bom khi landmine pawl khi 2000 in 6000 hrawnghrang karlak si lai ti khan an chim. Mah hihi official in cunglei bawi pawl nih media kha ton an duh hna lo, an senh hna lo caah, bantuk thawngpang chim kha an duh lo caah kha a thli tein phone chawnh in CBS News kha thawng an thanh hna le mah khi ka in an hrawhmi pawl khi cu zei terek te khi si rua lo, tu i a tangmi hi an zumh dan ah cun 2000 in 6000 karlak a si lai ti kha mah kha bom an chiahmi kha an zumh ti si. Le mah kha kha CBS News ah khan nan zoh si cun nan hmuh khawh ko lai. Fox News hrawnghrang nan zoh si ahcun 16 kan kah cang le ṭhek cikcek tein kan Lai media cheukhat puak vir in an vai tunh sual le ti hrawnghrang khan an chim la, nizan i Donald Trump chim bantuk khan mu. Vai nizan i Donald Trump i an tinbaw popo kan hrawh piak vir hna le zeihmanh ṭihnung ding um ti lo a ti le a ziah thla ṭihnun la lo le drone zong zeizong a um rih cu te ka ti bantuk phun khan Laimi pawl nih cun kha kha Fox News hrawnghrang khan an chim la le puak vir ṭhek vir in kah cang le 16 a um ti lo an ti lai nain US official pawl nawlneitu kan ti la maw bawi pawl nih a thli tein CBS News an chimh dan ah cun an phummi dihlak hi 2000 in 6000 karlak a si an ti. Le cucaah cun vai an chim ning bantuk kha cu si rua la lo hi zeithlan lawh lai timi kha theih khawh si rih lo. Thawngpang cu a hong lang ṭhan lengmang te lai. Cun vai lo. Tuchun ah khan, nizan ah khan Iranian Foreign Minister a simi pa Abbas Araghchi timi pa kha tu nuclear deal pawl kong zong ah khan Iran aiawh i bia chimmi pa kha mu. Kha pa nih khan PBS News nih interview tuahnak ah chim dan ah khan zeitin thla ti ti si ahcun vai US nih hin an in kah thluahmah hna la le nanmah le hin zei bantuk lehrulhnak thla nan nei lai, Israel nih hin zei an in kah hna le zei bantuk lehrulhnak thla nan neih lai, cun zei bantuk timhtuahnak thla nan neih lai, tihin maw nan um lai, zeitin thla nan kal dan si lai ti kha bia an hal le a timi hna cu Israel pawl kah ding le tuk ding ah hin ready te kan si ko. Kan missile pawl nih biatak tein kah kan i timh bak si ko tiah khan a chim. Le vai lo hi Anmah Iran kha thil a hong um ṭhanmi cu North Korea kha hong holh ve cang. Tu chun ah khan North Korea nih a timi cu Iran hi ka dirpi, zeicah ti si ahcun bai an supreme leader ah an thim tharmi pa zong hi kan dirpi, kan hnatlakpi. American le Israel nih an thil tuahmi hi phung an buar le mi ram ningcang lo va tuah an si. Vai lungthin put ṭha lo, ziaza put ṭha lo, thil dawhcah lo, thil ṭihnung an tuahmi si. Cucaah cun kannih cu Iran kan dirpi, tiah khan North Korea foreign minister nih khan a chim ve. Tuchun ah thawngpang thar a ummi ahcun le nihin ni tiangah a thimi le a hliammi, a hliam tuarmi pawl hi zeizah hrawng hlan si ti cun ka theih khawh tawk ahcun nihin ni tiang i a thimi le a hliam tuarmi hi American tunai i veilo nih khan US Joint Chief of Staff Chairman simi Don Kay timi pa nih a chim dan ahcun hmun 5000 hrawnghrang target kan ṭhut, kan kah khawh ti si. An kahmi dihlak ah hin mu hmun 5000 hrawnghrang kan kah ti. Cu chungah cun Iran mipi hi a tlawm bik 1200 in 1300 karlak an i hliam cang ti si. An thi cang ti si. Le 1700, 2000 karlak hi hliam an tuar cang ti khan zumh a si. Le fiangfai te khan hi cu thawngpang kha update kha um lo le theih khawh kha si lo. An tilawng khi 50 hrawnghrang kan hrawh piak cang hna ti si. Le cun Hezbollah timi pawl Iran nih a facawm pawl kha mu, mah kha pawl kha 200 tluk kha an thi cang ti kha thawngthanhnak kha an zumh dan si, mah cu tluk hrawnghrang cun an tuak dan a si. Cun Israel ralkap hi minung pahnih an thi le veilo mi minung 16 mipi civilian mi khan thi ve. Ralkap kha minung pahnih an thi le minung 16 hliam an tuar. Cun 2300 hrawnghrang nih mipi nih hliam an tuar. Cun Israel ralkap 14 hrawnghrang nih khan a ralkap in mu ka chimmi tete kha nan van theih thiam la. Israel ralkap an thi. Israel ralkap pahnih an thi, Israel ralkap civil mi minung 16 an thi. Cucun hliam tuar kha 2300 hrawnghrang nih hliam an tuar. Cucun Israel ralkap hi minung 14 hrawnghrang an thi, tiah thawng an thanhmi media cun kan hmuh khawhmi si. Cun American lei ah cun American ralkap hi pariat tiang an thi ti khan nizan ah khan thawng kan thanh nain, ka chim nain a ngai tak lo ahcun tuni, tuzan lei i media pakhat ka van zohmi cun pakua an thi in a update. Cun hliam tuar hi tuchun ah khan hliam tuarmi an van update ah khan nizan he khan ai lo lo ngai. Minung 140 tluk hi an i hliam cang ti si. Hi chung 140 ai hliammi chungah hin minung pariat cu an fak taktak ti si. An chim dan ah mu. Le minung pariat hi cu an fak ngaingai ti si la, zei an, nan hei theih thiam ko la, ralkap nih an fak ngaingai ti an chim rawhmi khi cu mu. 140 chungah cun hmun cheukhat ah cun 150 hliam an tuar ti khan an chim. Le tutan ah veilo nih American nih Iran a tuknak i a hmanmi hi, hriamnam a hmanmi hi a tawinak tein theih tlai ah khan van in chim ve hna ning law. Tu CENTCOM nih, CENTCOM timi cu nan theih ko la le Central Command si le Central Command nih a langhter ning ah cun veilo Tomahawk timi khi cruise missile pawl khi mu, rili cung i timbaw cung i an van kahmi pawl, zingoh timbaw zong van kahmi pawl khi, mah khi Tomahawk khi vai 90 hrawnghrang an hman cang rua. Mah kha kha. Le mah khi 90 hrawng hman le pakhat ah khi million 3 man hrawng si. Mah khi Tomahawk timi khi. Cucun hi Hammer timi khi mu, M142 timi Hammer, Iran, veilo nih US nih veilo a rak pekmi kha, Ukraine a rak pekmi, Russia kahnak a rak pekmi mu, rocket motor nih phurh lo rocket ti ai kat lulhmi Hammer timi kha a rak kha pawl kha an hmanmi ah khan ai tel. A tlangpi in phun 20 hrawnghrang kha, hriamnam phun 20, special hriamnam phun 20 hrawnghrang kha vai Iran kahnak hin an hman ti si. A pakhatnak ah Tomahawk timi kha 90 hrawng an kah cang ti si. Hammer timi khi meng 200 le meng 50 kap khomi an hman. Cucun Patriot timi missile battery khi veilo missile defense system dem si, vanlawng kahnak si loin, vanlawng zong khi nih khi Patriot nih khi cun a kah khawh an ti. Cucun Terminal High Altitude Area Defense System timi, THAAD timi te khi mah khi khi an hman. Cucun MQ-9 Reaper drone timi kha an hman. Cucun B-1B bomber, cucun vanlawng an hmanmi chungah mu B-1B bomber, B-2 Stealth bomber, cun F-50 fighter, Lucas timi cun F-80, cun F-22 Raptor, cun F-35 Lightning, stealth. Cucu an hman cun sipai vanlawng khi ral doh timi ahcun vanlawng le veilawng khi a rak ngah lo. Cunglei stealth in an rak zoh le tukau cu lawng cu si loin sipai palian pawl kha mu, reconnaissance timi sipai palian pawl kha mah kha ka hman si. EA-80 electronic warfare timi khi mu tahchunhnak ah mah khi a hmailei pi khi US ral doh paoh cun vanlawng lianpi khi si la le Boeing 77 pawl phun khi si la le a hmailei khi nakpi si la mah khi a zuan tikah khin a tanglei electric system pawl kha tahchunhnak ah na phone a si ah mei na vanmi si khan a buaiter khawh ti si mah kha plane kha a zuang le a lang hlatpi khin a van a hrawh khawh ti si mah kha cucun veilo P-8A timi mu mah kha P-8A timi vanlawng zong kha veilo spy vanlawng ṭhiamṭhiam si cucun veilo zong khi E-3 Sentry radar aircraft timi zong khi mah khi zong khi spy plane ṭhiamṭhiam si mah khi veilo pawl nih khin tahchunhnak Iran ramri hrawnghrang khan a zuang la le an radar pawl an umnak phone an i chawnh dan pawl kha a rak detect viar khawh, a rak theih viar khawh, khoika thla radar hi an chiah, khoika thla veilo phone an i chawnhnak hi si timi pawl khi vei a rak theih khawh. Cucun veilo tu i zuia tiah minthang ngaingai mi keimah zong nih cu hlan te a luan cia kum 20 hrawnghrang i ka theih pengmi cu RC-135 timi spy plane pi khi mah khi a ṭha taktak mi si. Communicate ral pawl nih phone an i chawnhmi zong kha theih khawh viar khoika thla vai vanlawng a hong zuang mi pawl kha, US vanlawng pawl kha mu, cuka cun na kal la, cuti ti na ti la timi pawl kha vai comment a pek khawh mi si. Mah kha spy plane khan hman ti si. Cun naval ah hin, tilawng ah hin Abraham Lincoln, USS Abraham Lincoln, USS Gerald Ford thei ti bantuk le cun Barak class guided missile ah a phur khomi tahchun destroyer timi khi mu, destroyer bantuk khi si, khi bantuk khi destroyer he ai khat ngai cu cun ATACMS timi kha Hammer kha si ve le mah kha Russia nih a ṭih taktak mi Ukraine kha ka pek la tiah Biden nih a rak ti, na pek ahcun a poi ngai la tiah a rak hrocer mi kha mah kha a rak pek mi kha si. Mah cu vial cu si le mah cu phun 20 cu a bik in an hman mi si. Le nizan ah khan zeizah thla kum khat ah hin an dih cang timi kha ka chim cang kha. Le American hi ka van chim te la ka ti le mah kha ka chim rih la lo tu ahcun tlamtling deuh in ka chim la cun veilo zong hi a bik in American vanlawng pawl spy plane pawl kha zei bantuk in thla rian an ṭuan ning si, zeitin thla veilo an radar pawl an hrawh khawh ning si cun electric warfare a tuah dan si hei ti bantuk pawl khi theih tlei ngai si mah pawl kha van chim ahcun a sau lai zeica ti cun tawi tein chim ka duh cang tuni cu la special one in mah kha cu kan chim ṭhan te la cun vai tuchun ni thil a hong hot ngaimi thil pakhat a hong ummi cu zeithla si ti cun South Carolina i veilo Senator a simi Lindsey Graham i a biachimmi kha amah MAGA supporter pawl zong an ei kho lo ngaingai ti si. Veilo nan theih ko la kha mit pum ringring te hnar zum nawn te Donald Trump hi vawleicung president, American president a um cangmi a um te dingmi zong a ṭha bik si ti hrawnghrang bia chim lengmang mi pa a molh bak i ai molhpi mi kha Saya Zam Mang nih Lindsey Graham tham cu Donald Trump i phanat daw si ko cu a rak timi pa kha mah kha pa te nih a chimmi bia kha tuchun ah cun amah Republican minung pawl MAGA supporter pawl zong an thinhang ngaingai ti si. Veilo American hna nan fanu nan fapa hna cu Israel bawmh dingah Middle East ah thlah hna uh timi bia kha a chim. Le huat a tlai taktak hi pa hi veilo Iran kahnak ding zong ah hin Trump hi tong ta forh bak he forh peng tu si khi pa khi. Cun a chim ṭhanmi cu veilo kong he pehtlai khan Iran i ngakchia minung 168 an thihnak kong he pehtlai khan zeitin thla na hmuh dan si an ti le ral lio ah cun hi bantuk ral i tuknak cun vai bantuk thil cu um phung si ko ti kha na leh salam hna an ti. Le mah kha an thinhang tuk ti si. Le vai sanghar Arpi ṭap na sanghar ni na ti si le tu ah hin American ah hin vai ke tharnak kan tong cuahmah lio si. Dasi US sipuaizi hi biatak tein van kan hnursuan cuahmah lio si le cu lio ah cun Putin nih ai thawh ve le EU pawl nan ke tari lo cu ka tlen. EU pawl kiat cawk ding nan neih lo si ahcun vai lo, Russia hi rak kan chawn ṭhan ko uh, Russia hi remdaihnak kan siam ko hmala kan kiat rak cawk ko uh, hmun dang ka dang va cawk cu har. A ti le nizan ah khan vai lo. Iran ral hi Russia rumnak dingah Donald Trump nih ral a tuk piakmi si ti khan ti hna khan media cheukhat pawl, catial thiam cheukhat pawl nih an ṭialmi ka hmuh. A lo ngai ve tak, a va si cu a va si theng lai khi cu ka zum tuk lo nain vai Russia hi khattelei kam cun a rak mirh cu. Nizan ah khan mi tampi nih ket man kha vuk ti a hong tla, Donald Trump nih ral a dih zau lai a van ti le cangka in ket man a tla, dasi man a tla ti kha an chim le nizan ah khan a tla maw ti a tla hlei lo. Cun nizan le tuchun ket kha i an update an tuah dan kan zoh si cun nizan ah khan fang 3 le pia 40 si le tuchun ah cun fang 3 le pia 50 si cang ket man kha. Le nan theih cio ṭheo la. Le vawlei cung i ket a zuar bik zinan kan ti lo mu, oil a zuar bik tu, a chuah ngan tu ngan bik a simi Arabia ah Saudi Aramco timi khi nan theih la cu, vawlei cung zinan chuah, vai lo zinan kan ti ko la. Mah khi a chuahtu tam bik a simi nih khin vai lo Strait of Hormuz kha a pih ruangah khin vawlei cungah ket harnak kan tong sual lai, ralring u tiah warning a pek cang ti si tu kha. Le mah hihi vai thil din tuai si la lo, ral hna sauh sual ahcun ti kha zinan kan tonmi cun ket kha zeitluk in thlam an fah cang. A tlai a cu kha bai nge kan ti, na tla maw tla lo timi cu nanmah le nan dawr cio kha, nan vei cio kha rak zoh uh. Cun a poi taktak mi cu vai ket a tlak lawng kha si ti loin sushi kha a kal bak ti lo, thingthei pawl zong kha kal bak ti lo. Nikhat ni, ni hnih ni hi kannih kan dawr bang hna hi a kal tuk tawn le a man fak deuhmi cu an la duh bak ti lo. A luan cia ni hnih, nizan ti ni bak khan a kal duh bak ti lo, Pathian ni hrawnghrang khan a kal duh bak ti lo. American cu an rak fim tuk le ral lio, ral hi an van thei tuk le hnget ti an i ralring colh ko cu. A poi tuk ning hi cu kan sipuaizi zong an kan ṭhih viar ve cang hi. Ti bak khan kan um ko cang cu le. Hi ral hi zeithla lawh la ti si cun vai kan pu Zathok zong nih hin a tuar ve ti la lo le a thlah ruangmang cu a hau ve lai tlawmpal ah. Tuchun i Peter Hegseth, Secretary of Defense kan ti la mu nih khan a chimmi kha tuchun cu voidang nak fak in vanlawng tam zong kan hman lai, hriamnam tam zong kan hman lai, voidang kan kah ning lo nak let in fak in kan kah lai a timi pawl khi van zoh tikah khin, van ruah tikah khin a ruang cu ral hi phom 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 i ceilak in neihmi hi kan tuknak kan hman lai timi kha den viar lo lawi voikhat den ah cucun kirtak kha i tim hna selaw dawh dang khin ka ruah. Le hi ral caan cu a sau la maw ti si cun a sau la lo. Kha comment kha a sau la lo, a ngamh ti la lo, a phi a chuak la maw ti a chuak la lo. Laimi pawl nih thawh la le kan pu nih cun cuti cu a hrawh viar cang le a vei viar cang le za diam, a vei diam ti la le. Asinain vai a hram thawk in nan rak chimmi bia vialte amah Donald Trump zong nih a rak kamhmi vialte Iran mipi vawleicung ram leng i a ummi pawl nih Iran ah thlennak um cang lai an timi vialte kha a hong chuak la maw? Zeithla timi pawl kha nanmah bia a hlan i bia nan chimmi kha hlonh hlah u law nan i zoh ṭhan la le a tling la maw timi kha nan van zoh ṭhan te la. Comment hna um maw ka van zoh ta la. Tar u. Biatak maw? Biatak lo cu ka chim bal maw? Biahal hna nan ka duh cun hi comment ah tawi tein van ṭial u law cun ka mak la, tuni cu sau ka chim la lo. Ka chim la lo ka ti le hi caan pek hi rak ol lo. Vai, caan rak pek ngaingai hau. Ruahnak i biachim pawl khi ca pakhat lawng, Fox News lawng zoh, CNN lawng zoh hei ti bantuk hrawnghrang i biachim khi cu kei ka duh lo. A kap li, kap nga, kap ruk, kap sarih pawl zoh khan biachim kha kei ka uar ci si. La, amah vei lo media, left le right pawl media pawl lawng kha zoh loin independent a simi media le vawleicung hmun dang i Al Jazeera hei ti bantuk pawl mu, tahchunhnak ah BBC UK hei ti bantuk, UK i an tuahmi pawl, Reuters hei ti bantuk a si lo si le 24 New Friend i an chuahmi hei ti bantuk pawl a si lo, Sky News hei ti bantuk pawl khi zoh khi a si lo si le Russia i an tarin pawl khi pawl hei ti pawl khi zoh ka huam. Le thil pakhat pahnih lawng zoh khan kei cu biachim kha ka ngamh lo. Tampi kha i zoh chih kha hau mu. Le tuchun i kan update khawhmi cu kha vial kha siseh. Vai bia kha cu ka van chim ah kha cun chim vima ding kha si le caan a sau hoi le za seh law, voi dang ah caan rem a um si le thawngpang update thar kha um si le ka van chim ṭhan te la. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih u.